Igo baburiwe kwerikia eryo kwenyorera chikosi gose amaigerio ye chigasi cy'amaboko ukwana emeskuru y'amaigerio ya riragia nigo mwarimu munene Benista Marunga abereka batana eserekali yaberege kubeka emirubire mikiranu yogosira chisemi ase chiskuru ekyo anene wetera enchera ya help nabo igo kubwatoka chibasari go cyase egati yabarokiwa asoko bakonya kwegenderera gose kwenyorera chisemi amangeni go twariganire no Just fatamisi. Bono nigo omwana enyarukanya kobaga kubori wa weso kiana boigogo chaka maigerio ye chikosi chokabako buna enchera eyemoyo konyoro bumanyi lyokogendereria se obugima bwaye bwakirarituko ayangorengana na Atanas Mukaya uyorega ati yabanyakirogo boboteneri bweskuru ya maigerio yaliragia yegotoka ime ye constituency ya Kitutu cha Chenot echinga kibanyarako bakomerana amuna babwatani boboteneri bweskuru yo ya maigerio mono tokwendekare cyabana baswati bache chiko bakore chikosi ya chiri koba kawaida ngari cyabamura bachega bakore chikosi ba compete gara twatolira chero kanke gweskuru ga bonsa ba compete effectively ndagatagote abanga amaene abana bale karukorira bale se college itoga abange nabamura each college chinde iyo ne changamoto tware kobeka nga abana baiseke abanyaroka asebale tigana baro bamanyenga gentonkeyo barabe mbanyara gukora aiganto bwato omwalimu oyo nomo swati lakini egenta kolete na mangana electrical and electronics igo ebine binte bingo konyara abanyaroka bako bwanga te konyarekana lakini oyo nabakorwa very good example nga kosteyo omwana omunyaroka atanyare gukora egotoka ase technical kurengana no mwalimu omonene bweskuru eyo Benista Marunga nigo atebire chikosi no bumanyi bwamagoko nabo bono bwanyareko bokonya bange kwenyorera emiremo nonye chinse chaisiko abana bono tokoyira nga job machu chinse cyangumbu obatakeire babwate expert ekogera egasiye tokufundisa abantu babwate hands on the job yani abana bagwekorera ibintu n'amaboko abo babwate obumanyi boganiri ese korosie ibintu nonye n'abantu baito bareka twachagire chikosi nemera chikoro kwa recognition of prior learning tigabache twaegwe certificate ekora likanike karo kwa ndanjera lyokoroseria engine kwa liegena abange mukoranga gasteyo lakini kerubwa tesemi yao yagokonya origie gasyo gwekorera naya nkyolika abande naye bande bali ukolika na bali ka abande chigastitoke nga astwaikire bono iga chikosi chiganeirie ensengima ne chikosi kiri abantu bakora cyamaboko egekogera chirocho omuntu natanyore gasi formally abakwenyorere gasi asakwe barua okora elinde bwenyorera engeria chingaki echecho nigo boigo aborokia abanyarako bakwenekeria abana na baibuli buna eserekali enene yanyale kobeka omuroberi omoikiranu bwogosira abana abaranyarako bagosoa ase chiskuru ekyo gati yabo kubasira no muroberio oria bwechibesa che basari nawe gokurwa sekeganja keria kia help konyora bale CDF konyora bale capitation konyora bale help igo tuamekiria cooperation naba MP baito na ata stakeholders bakanira abana be fees igento muiboria ganeire no okoreta chibesa cyugo cyakera none kiri bukomi bona baminta bayiburi cyabasinya abana bache bachakira tona kubagorera bintu bagosomera so that government yere tare chibesa baenderera gosoma eserikali yabekira umuroberio munego sponsor abana elinde banyara konyora chisemi chia skills ekiranyara ko bakonya abana baito barurega igaliragia bakorera matembo akire sikogaria asengenja competence tokoba igo konyoranga muntu tali konyara muntu tali komisi egenta gokora kuripoteri gataseni kya Ndizi TV kurwa eskuru yobobundi yariragie gotoka ime constituency ya Kitutu cha Chenot county ya Kisii eliterana Josephat Hamese.